Sayo san mga higrayo nga barangay san probinsya, an Barangay Quezon, sakop san bungto san Catarman. Tikang sa poblasyon san Catarman, maaabot an Barangay Quezon pinaagi san pagsakay habal-habal kon mahuraw, ngan baktas naman kon nauran. Distansyado sa hipid nga barangay, salit kinahanglan an lugaring nga mga pasilidad para san pangunahon nga mga panginahanglanon san komunidad. Apisar nga may mga burabod sa palibot san lugar, waray sadang nga kapas an barangay para san patubig ngadto sa komunidad. Ini an pinakadako nga ayat san mga nanay, estudyante, senior citizens, ngan an kabug-osan san maabot 921 nga populasyon san Barangay Quezon. Para mabuligan nga mapaursa an barangay ngan komo suporta sa mga pitad pangkamurayawan sa nasod, napili an Barangay Quezon nga maging benepisyaryo san programa nga Support to Barangay Development Project o SBDP. Duha nga mga mayor nga proyekto an ginhimo sa barangay, an patubig ngan eskwelahan. Sa pagpundar san gobyerno nasyonal ngan sa pagpatuman san gobyerno probinsyal, nakainstalar sin 18 nga gripo sa kada kanto sa mga dalan san barangay. Dako an nahibulig parte sa amon komunidad, nga diin naibanan an sakit siton nga nakaiwas parte sa pag-uro-uro sa mga bata, pagkalamidad, nagkakayaon danay uro-uro. So, ini yana nga nagkayaon na proyekto parte sa water system, naibanan iton nga sakit ngan labi na gud sa mga senior citizen, dako an nahibulig kay naibanan an pagal sa pag-inalog ngadto sa sapa. Sayo na la kay nag-hose na la ngadto, birik na la, ta diadto na tubig CR. Di na pagparaalogon ha mi sadto. Kada adlaw, danay sito, nasuhol kami 100, 50, pinakahamubo. Niyan ka, sito nga senior pa, baga ko man, ako na la magtiyaga pag-inalog, kay kanugon sito nga kwarta, ikadto na la sa kabataan, balon. Salamat na la sa gobyerno nga nayaon kami siton nga patubig. Dako gud nga pagpasalamat. Kadugang sini, nagtindog liwat sin school building nga may upat nga classroom sa Barangay Quezon Elementary School para magserbi sa mayaon 127 nga pupils sa elementary ngan sayo pa nga four classroom school building para naman sa Quezon High School. Kumplito an pasilidad, may linya san kuryente, fluorescent lights, ceiling fan, ngan toilet sa kada classroom. Ganitong, ano, ganitong project ng government is actually a very win-win solution para ma-counter or mapuksa ang insurgency, lalong-lalo na dito sa lugar namin na may mga history of armed conflict, mga ganun. So, magandang strategy na nagawa ng government. Kay tungod siton, ma-educate an kadam-an sa tawo. Kasi we do believe naman, di ba, na through education, we can eradicate insurgency, poverty, and crimes dito sa community namin. Maupay nga panlawas ngan edukasyon, ini an mga pitad san gobyerno para masiguro nga an mga kabataan magpadayon an interes san hibaroan, mapakusog an pundasyon, ngan mapaursa an kalidad san kinabuhi sa bug-os nga komunidad.